Oke, welcome back to my YouTube channel. Video ini aku mau mukbang bakso aci isi mercon. Jadi sebelum makan, aku baca doa dulu. Udah selesai, langsung aja aku mau makan. Bismillahirrahmanirrahim.
Oke guys, aku udah selesai makan. Buat kalian yang suka video aku, jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa buat kalian yang mau request aku buat makan apa lagi, silahkan komen di bawah. Bye.